Ah, yo. Buatlah. Eh, lah siap-siap lobak untuak a kini, Pak Wan? Lobak. Goreng tahu. Oi. Tu susuruak ma masker tu. Agak sedikit lah, yo, nak. Op, tatobok lawan. Oke, agak sakawik lai kurang pakeknyo. Belum ada, Pak. Harum. Jadi, daun kopi, daun kulik manih. Goreng aja. Goreng. Memberi kutang lagi ya. Bantuan, Wan, eh. Ha? Yo, cik, cak bantuan. Ya. Ya, kok ka tando lo. Cek, bosok tanah di pintu kulkas, Cek. Kami ambiak nasi gitu. Sariang, sariang, ah. Tapi ketek dia. Nyak sariang. Satana aja lupo dah. Wah, sudah manuancik lele. Tapai. Tapai ubi. Jaguang baka buek sudah ko tu, ah. Jaguang baka. Jaguang lah nampak dah, ah. Jaguang payah lo. Paliang kurang iyo nyo dulu. Ah, kok bilo tabuek lah beko tu. Jaguang mainggi dah tu, ah. Ya. Bawa ka mali. Ko ago tahu isi ko? Goreng tapai. Tapai tadi. Ah, mi talua. Bakwan, tahu isi, pisang goreng, ubi goreng. Ah, kotak masih kurang sudah ko go. Yo. Mi. Kambang balado. Apo, Kek? Alun do lareh, na kutiko apo malam tadi, wak ndak do pai kalua do. Antah kok kutiko awak, apo. Ado jam bara kini? 10.30 masuak tu, kawasan Sangka. Iyo. Oh. NPM jam 11. Masuak Sangka. Kok dibagi duo, bus jo ciek lewat. Ambiak apo? Sinan lah, ha. Kawa lah duo. Jo gaek. Ade. Ambiak caro ambiak ciek tu, nah. Iyo, ambiak lah ciek lo. Siko syutingan sikit. Ah, tu ah. Ko mah urang baduo sinan nah. Yo, bikin lah, tancik tu anu jang tu. Guloin anu. Gulo tu dia. Untuak apo tu, Wak? Ah, tu ah. Tuak ngangalam baru tuak.